Leviticus bung 25. A kum sagihna, huan Toupan Sinai tangah Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, Kon gam piak ding na va tun chiang un Toupa min in a gam in leng Sabbath ni a tang ding ahi. Na lou uah kum guk sung thil na ching ding ua, na grep huan kum guk sung na sat nou ding ua, a gahte na la ding uhi. A kum sagih kum in gam khawl kinkenna Toupa min a Sabbath ni ahi dia. Na lou a buh leh bal na chin ding uh ahi kei, na grep huan na sat nou ding ahi sam kei, na buh pou na la ding ahi kei, na kep louh grep na lou ding ahi kei, gam khawl kinken kum ahi ding ahi. Gam khawl kum a te net na nek tawm ding uh ahi dia, nang na sikha leh na sikhanu na kiloh mi, na kiang a teng gamdang mi a ding ahi. Na bawng hon na gam a ganta a om dia nek tawm ding ahi, a chi hi. Piak kik nawnna kum, khawl kum, kum sagih na sim dia, kum sagih, mun sagih ahi ding a, khawl kum, kum sagih sung kum 19 ahi ding hi. Huai khit a kha sagihna a ni 10 ni in pengkul ngaih takin na vialmut sak dia, thoihna ni in na gam tengteng uah pengkul na vialmut sak ding uhi. A kum 50na na kipahpih ding ua, gamsung pumpi a huai a teng mite kiangah noplenna thu na puang ding uhi. Noute adingin Jubili ahi dia, michih ama neih leh lam chiat na pe kik nawn ding ua, michih ama inkuan ah a kik nawn ding ahi. Huai a kum 50na pen nou adingin Jubili ahi dia, bangmah na ching kei ding ua, a pou leng na la kei ding ua, kep louh grep gah leng na lou ding uh ahi kei. Jubili ahih ziakin nou adingin siangthou ahi dia, na lou ua thil gahte na ne ding uhi. Hiai Jubili kum in michih kiangah amah a mah na pe nawn ding uh ahi. Na invengte kiang a bang hiam na khot a, na invengte kiang a bang hiam na lei in leng kikhem in kinekna lemtang in na zang ding uh ahi kei. Jubili khit a kum zah dungzui zel in na invengte thil na lei dia, buh leh bal tun kum tamdan dungzui in na kiangah a zuak ding ahi. A kum tamdan dungzui zel in aman na khangsak dia, a kum tawmdan dungzui in aman na kiamsak ding ahi. Buh leh bal tun kum tam dungzui in na kiangah zuak lah ahi ngal a, na kikhem ding uh ahi kei, na Pathian na lau ding uh ahi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi ngal a, a kum sagihna buaihuaina. Huaiziakin ka dan thusehte zui in ka vaihawmte na pom ding uh ahi. Huchiin huai gamah bit takin na teng ding uhi. Gam in gah a suah dia, niang leh tai a ne in na ta ding ua, bit takin na va teng ding uhi. Ahihleh a kum sagih kum in bang na ne ta ding ua, ngai dih, bangmah lah ka ching kei ua, ka thil tungte uh lah ka la sam kei ua, na chih uleh, a kum guk kum in ka vualzawlna na tung uah tung dingin thu ka pe dia, kum thum sung ading gah a suah ding hi. Kum giat kum in buh na ching ding ua, haichi na pawi sung un buh luite na ne ding ua, a kum kua tan a hong thak nawn matan in a luite na ne ding uhi. Van kipiak kik nawnna tangtawn adia gam pen khot det ding ahi kei, gam lah kei a ahi ngal a, noute mikhual a khoh loh lel na hi uh. Na gam luah tengteng uh tat kik na phal ding uh ahi. Na unau a hong gentheih a, a gam khenkhat a zuak leh a tanau nai pen a hong kuan dia, a unau gam zuaksa a tan ding ahi. Min tatsak ding mi nei kei mahleh a hong na vak a, tatna khop a neih leh a zuak kum sut henla, a zuakna pa kiangah a val pe nawn hen, huchiin a gam a luah nawn ding. Amah adia a tatkik theih nawn leh, amah adia a tatkik theih nawn kei leh, a khotsa pen Jubili kum tanin a leipa khut ah om hen. Jubili kumin a pawt nawn dia, aman a gam a luah nawn ding hi. Min kulh nei khua a tenna in a zuak leh a zuak apan kum khat sungin a tat nawn theihna hamphatna nei ding hi. Kum khat sungin a tan thei nawn ding hi. Kum khat sunga a tat theih kei leh kulh nei khua a a in pen tangtawnin a suante zel tanin leng a leimi a ahi den ding ahi. Jubili chiangin leng a pawt tuan kei ding hi. Kulh neilou khua a inte singtang gam banga ngaih ahi dia, tat theih ahi dia, Jubili chiangin a pawt ding. Himahleh Levi mite khua, a tantuam khua ua inte Levi miten chiklai peuhin leng a tan thei ding uhi. Levi chite laka min a tat kei leh zuaksa in leh a tantuan khua pen Jubili chiangin a pawt ding. Levi chite khua a inte Israel suante laka tantuan uh ahi. A khokim ua loute zuak theih ahi kei ding. Tangtawna a tantuan uh ahi. Mizawngte kianga leitawisakte, na unau a hong gentheih a, nang a hong belh leh na kep ding ahi. Mikhual ahihkeileh khualzin bang himahleh amah na kiangah na tengsak ding ahi. Amah apan dangka hiam thil hiam a pung la ken, himahleh Pathian lauin na unau na kianga a ten theihna dingin a pung delhin na sum na leitawisak ding ahi kei. Kei Toupa na Pathian uh, Kanan gam honpepa leh na Pathian uh hi dia, Aigupta gam apan honpi khepa ka hi. Sikhate khahkhiakna. Na unau hong gentheih a, na kianga a hong puklut leh sikha bang a na zat ding ahi kei. Kilohmi bang leh na kianga teng sam bangin na kiangah a teng dia, Jubili kum tanin nangmah na a sem ding ahi. Huai khitin na kiang apan a pawt dia, amah leh a tate amau inkuan ngeiin a lut nawn ding uh, a pi leh pute in leh lou a luah nawn ding uhi. Aigupta gam apan ka pi khiak ka sikha ahi ngal ua, sikha dia zuak khiak ding ahi kei uh. Huham takin a tung uah gamta kenla, na Pathian lau zawin, sikha nu leh sikha pa na neih dingte na kim ua namte laka mi, sikha nu leh sikha pa dia na lei dingte ahi ding uh. Na lak ua teng gamdang mi leh na gam ua piang a inkote uh laka mite leng na lei thei sam ding ua, amau na thil neih a suak ding uh. Na nung ua na tapate uh gouluah dingin a thil neih ding un na bawl ding uhi. Huai laka mite na tangtawn sikha dingin na nei ding uh. Himahleh na unau Israel suante laka huham takin na gamtang ding uh ahi kei. Gamdang mi hiam na kiang ua teng kuahiam a hong hau a, a kianga na unaupa a hong gentheih a, na kianga gamdang mi hiam na kianga teng kiang hiam a, amah leh amah a kizuak khiak leh khotsa ahih nungin leng a kitan kik thei ding hi. A unaute laka khatin amah a tan thei ding hi. A paneu in hiam, a paneu tapa in hiam a tan thei ding. A chipihte laka a tanau nai in hiam a tan thei ding hi. Amah leng a hong hauh nawn leh a kitan thei ding hi. A puklutna pa toh a puklut apan Jubili kum nawn ding sut khawm uhenla, a puklut man a kum dang, a kum omdan in ahi dia, kiloh sikha dinga goih sut bang zel a sutsak ahi ding hi. Kum tampi a om lai leh a tatna man pen a belh sung hu toh kituak a piak kik nawn ding ahi. Jubili kum tunna ding kum tawmchik kia om lai ahihleh, sut khawm uhenla, a om kum tamdan dungzuiin a tat man a pe kik ding ahi. Kum khat bi zel a goih kiloh mi bangin a bel ding hi. A belhpa a tunga huham taka na gamtatsak louh ding ahi. Hiai kumte a tat ahih kei leh Jubili kumin a pawt ding, amah leh a tate teng toh. Israel suante lah ka sikhate ahi ngal ua, Aigupta gam akipan ka pikhiak ka sikhate ahi uh, kei Toupa na Pathian uh ka hi, a chi hi.